بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten-nneɣ, imawlan-nneɣ, wi ɣ-d-iṭṭafaren taswiɛt-agi, ɣef maṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Daymen d tadwilt-nwen tacerɛit i d-nettuɣal yal ddurt bac ad nesqerdec iseqsiyen i d-ceggɛen ar agi, d ayen i nettqellib ad naf lewjab acerɛi, yerna awelleh, nnaṣiḥa iweqmen, ad ɣ-ilin tiwwura n lewqam, s yes-sen ad nerbeḥ i ddunit-nneɣ akked laxert-nneɣ. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم. السلام عليكم. Kan akka bla leɛḍil, ad nebdu iseqsi amezwaru, s wawal amezwaru. Yiwen n gma-tneɣ, qqaren-as Saɛid Ayt Ṛeḥman, i temnaḍt-inna n Wehran, iseqsay. Yenna-k, nekki d argaz, zewǧeɣ, sɛiɣ yiwet yelli, tesɛa 6 chur, walakin teḍra kan tusi axxam, sɛekr-as lǧew, tura ikcem-it lḥir d lqelq. Yenna-k ṭṭfeɣ tameṭṭut-iw, tessexdam iḥeckulen. Meɛna yeṭṭef-itt d tuṭṭfa qessiḥen, iṣeḥḥan, tessexdam iḥeckulen. Ɣef wayenni yerfed tameṭṭut-agi-ines, yewwi-tt ar imawlan-is. Tura, tameṭṭut-agi-ines teṭṭalab ssmaḥ. Tura xaṭer lehdur tura f iḥeckulen, d tussiɣt tameqqrant, lǧerima tameqqrant i yeṭṭuqqten taggara-agi i twaculin, ma ḥetta mačči i twaculin kan, berra, deg uxeddim, deg umḍiq nniḍen, yeṭṭuqqet wayagi-nni, d anqas i yenqes liman n lɛibad neɣ d ayen nniḍen. Tagi, tameṭṭut-is teṭṭalab deg-s ssmaḥ, ad ssmaḥ, yerna qqar-as ayen ixdem d yemma i yi-iweṣṣan ɣef wayagi bac ad xedmeɣ. D yemma-s i t-iweṣṣan, yenna-k tura nekk ḥareɣ. Ad tt-id-rreɣ, ur tt-id-ttarraɣ ara. Yeɛni imawlan-iw uɣalen kerhen-tt. Malgré ad tuɣal ttcakaten daymen deg-s belli ayen yeḍrun deg uxxam, ad tuɣal ad tesṭan ar iḥeckulen-is. Yenna-k, mada bikum, lewjab tiririt tacerɛit, rnu-yas sufella awelleh d nnaṣiḥa. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله ad d-ifk Rebbi tazmert, ad d-yernu lixlaṣ di tedwilt-agi, إن شاء الله. Aseqsi-agi, Lḥaǧ, d awal lɛali, axaṭer iqwa, amek i d-tenniḍ, yekter, yeɛni, ula usḥuckel. Usḥuckel. Iṭuqqet. Iṭuqqet n ṣṣeḥ, ma yella akkagi yiwen yuɣ-it lḥaǧa, ad iruḥ, ula ad iruḥ ar ddwa, yeɛni, tmusni, ad iruḥ ar iḥeckulen. Ma yella yiwen ad tafeḍ ur yezwiǧ ara, neɣ tameṭṭut ur tezwiǧ ara, ad truḥ ar iḥeckulen. Ma yella tesɛa ugur akkagi deg uxxam, ad truḥ, yeɛni, n ṣṣeḥ, ilaq ad nehder, ad nbedd cwiya ɣef temsalt-agi n ssiḥr, ad nwali acu d-yenna Rebbi, acu d-yenna Nnbi ucbiḥ fell-as, axaṭer d lxuṭura annect-ilat, alammi i d-qqaren imusnawen, tewweḍ amzun d ccirk n Rebbi sebḥanu, ma iruḥ yiwen ad d-ixdem iḥeckulen-agi, neɣ ad iruḥ ad d-ixdem ssiḥr i yiwen n uxxam, yeɛni n twacult-ines. Ad nwali tamezwarut, ayen i d-yenna Nnbi ucbiḥ, asmi d-ihder ɣef tmeqqranin, tmeqqranin, meqqar lkabair, yenna-d: اجتنبوا السبع الموبقات. Jebdem sebɛa tmeqqranin tiberkanin ur t-txeddmem ara. Mi d-ijbed acu d sebɛa-agi anda lmuslim ur ilaq ad t-ixdem, ihder-d, yenna-d amezwaru: الشرك بالله, ad txedmeḍ i Rebbi. Wis sin mubacaratan yenna-yak: والسحر, win ixeddmen iḥeckulen. Wagi yusa-d après ccirk. Yeɛni win ixeddmen iḥeckulen, ssiḥr, من الموبقات، من الكبائر. Tiberkanin, Rebbi ur yettsemmiḥ ara. Mbeɛd yerna-d ad tenɣeḍ tanefsit bla lḥeqq, yeɛni عقوق الوالدين, win yeɛni ixeddmen ṭṭaɛa n lwaldin, ijbed-d meqqar tiberkanin. Tagi d tamezwarut, yeɛni nebɣa ad d-nini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ssiḥr-agi yerra-t d aberkan n tberkanin. U Rebbi di Lqur'an Lkarim, yiwwas newwi-d laya-agi, anda mi d-ihder ɣef qeṣṣa Sidna Suleyman, i lweqt-is ihder-d ɣef ccayaṭin llan sselmaden medden, wigad-agi xeddmen iḥeckulen, rennun-asen i wakken ad xedmen ssiḥr-agi, يعلمون الناس السحر. Acu d-yenna mi d-ihder fell-asen? Yenna-ak: ولكن الشياطين كفروا. Rebbi yenna-d kefren ccayaṭin. Af ayɣer? يعلمون الناس السحر. Imusnawen, yeɛni, d-icerḥen ayagi, nnan-d Rebbi yenna-d kefren ccayaṭin axaṭer sselmaden ssiḥr-agi. Axaṭer, yeɛni, i wakken ad sferqen gar argaz akked tmeṭṭut, i wakken ad xedmen, yeɛni, lmacakil deg yexxamen, di twaculin, yeɛni يوحون, amek i d-yenna Ṛebbi yiwet n laya nniḍen, إن الشياطين يوحون لأوليائهم. Yeɛni, ttrusun-d fell-asen, mi xeddmen akk ssaḥara-agi, lecɣal-agi, ula cciṭan. Ttṛayin fell-asen, ttḍebbiren fell-asen. Ttḍebbiren fell-asen. Wagi d lkabira min lkabair. Axaṭer yezmer yiwen useḥḥar ad yessexdem kra n temsalin bla ma yessexdem ccayaṭin. Walakin llan kra, a lḥaǧ, qqaren-d sexdamen ccayaṭin-agi, lǧin-agi, lkulli, i wakken ad adin inselmen, neɣ wigad ay iruḥen ar ɣur-sen, ad s-iniḍ, wagi ferq-it, wagi kkes-as, wagi rnu-yas, wagi ila ɣir dalik. Tagi d tamezwarut. Tis snat, Nnbi ucbiḥ iqqar-d, balakut ad truḥem ar wigad-agi xeddmen iḥeckulen. Teḥdir, yeɛni iqqar-d tesɛam ddnub ameqqran. Deg yiwen lḥadit yenna-d, من أتى عرافا, win ay iruḥen ar yiwen useḥḥar, win ixeddmen iḥeckulen-agi, yenna-yak, أو كاهنا, kif kif, yeɛni d cceɛwada, yenna-yak, فصدقه فيما قال فقد كفر بما أنزل على محمد. Yenna-yak, win ay iruḥen ar useḥḥar, u ad yamen acu d-yenna, u ad ixdem, ad yawi-d wagi, xdem kada, bɣiɣ ad d-iniɣ akkagi, iruḥ ar yiwen yekkat ad yettkaccaf, akken i qqaren. Akken yettkaccaf. Yettkaccaf. Hada huwa. Wa kini a lḥaǧ, ad k-d-yini awi-d, yeɛni, wagi ad nḥedder, wagi ad ttruḥun, ad s-yini, netta ur yeẓra ara, ad s-yini awi-d mara, ad s-yini awi-d lkadna, awi-d tasarut, awi-d leqfel, awi-d taɣenǧayt, awi-d, wagi lkulli d ssiḥr a lḥaǧ. D ssiḥr. Wagi, wa illa acu ixdem s ucɛir? Aḥbul ukermus. Aḥbul ukermus, lecɣal-agi lkulli, yeɛni iban d ssiḥr wannect-agi. Xaṭer aṭas i d-iseqsayen, hal tara wagi d ddin neɣ ala? Ad d-nini ass-agi s tcerɛit belli wagi mačči d ddin. U Nnbi ucbiḥ yenna-d win ay iruḥen ar wigad-agi ixeddmen ssiḥr, u yumen acu d-yenna, yenna-k atan yekfer s Ṛebbi subḥanu, yekfer s Lqur'an Lkarim. أنزل على محمد. Acu d-yenzel Ṛebbi? D awal n Ṛebbi. Ayen? Axaṭer Ṛebbi yeqqar-d, قل لا يعلم ما في السماوات أو من في السماوات والأرض إلا، أو الغيب إلا الله. Yeqqar-d Ṛebbi, ala Ṛebbi i yeẓran lɣib. Ɣef annect-agi sseḥḥar-agi acu k-d-yini neɣ kada, ur yeẓra ara, keččini ad tamneḍ, alors tamusni-agi ar Ṛebbi tella. Idan ma yella tumneḍ s teǧǧiḍ awal n Ṛebbi, tkefreḍ s laya-agi d-nenna akka tura, belli ala Ṛebbi i yeẓran lɣib. Laya nniḍen, عالم الغيب والشهادة. Iqqar-d ala Ṛebbi i yeẓran ayen i d-ibanen, ayen iffren. Ayen iffren, ala Ṛebbi i t-yeẓran. Ur yezmir ad t-iẓer aseḥḥar, neɣ amek ay yili yiwen, amek ay yuɣal, amek. ولا يعلم الغيب إلا الله. إلا الله. Wagi d lmeɛna-ines. Wagi d lmeɛna-ines. Ala Ṛebbi i yeẓran lɣib. Aseqsi-agi n lḥaǧ aɣ-yawi uqbel ad nǧaweb, yeɛni, ɣef, yeɛni, ugur-agi n gma-tneɣ i d-tenniḍ, yeɛni, yeṭṭef tameṭṭut-is akka flagrant délit, amek i qqaren, txeddem ssiḥr, ur teɛtaref, gma-tneɣ. Ala, kif txemmem-as lḥerz ddaw, txemmem-as lḥerz ddaw tasumta, neɣ tcečč-as akka, lmakla, ur d-yenni ara mliḥ amek. Lmuhim, yenna-d, yeɛni, netta yeṭṭef-itt, ur teɛtaref. U tenna-d d yemma-s i s-yennan, wali kan mliḥ a lḥaǧ, lmefruḍ yemma-s ad s-teɛlem lwaldin, ad s-teɛlem ayen yelhan. Ayen ay yernun, ayen t-ijemɛen, ay yernun tagmat gar snat twaculin-agi, ayen yeɛni yesqerben gar argaz akked tameṭṭut, anect-agi i ilaq. Tis snat tezmer ad truḥ ar limam, s-tini ma yella d lḥaǧa, yeɛni, n ccreɛ n Ṛebbi subḥanu. Ad tesseqsi ṭṭuruq ccerɛiyya. Imusnawen n lḥaǧ i temsalin-agi irkelli, acu d-qqaren? Qqaren-d ṭṭuruq n lɛilaǧ n ssiḥr-agi, ma yella yiwen yeɛni ara ssiḥr-agi, am wagi yezmer tura ad d-yini acu xedmeɣ deg uxxam, acu ilaqen ad d-ɣreɣ, acu ad s-nini. Yusa-d di aṭas n laḥadit belli awal n Ṛebbi subḥanu d ccifa, d ddwa. Ṛebbi yeqqar-d: وننزل من القرآن ما هو ورحمة للمؤمنين. Ṛebbi yeqqar-d awal-is d netta i d ddwa n ssiḥr-agi, n cceɛwada-agi ixeddmen irkelli. Wagi d amezwaru. Wis sin, iqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: اقرأوا سورة البقرة. Yenna-d ɣrem surat Lbaqara, ssiḥr-agi yeḍran deg uxxam n wagi, ad iruḥ, i wakken ad s-nekkes ugur. Ad iɣer surat n Lbaqara, ncallah ad iruḥ. Anda nniḍen kadalik, صلى الله عليه وسلم ibeyyen-d win akken i cciṭan i ikeččmen, yettawi ṣṣadaqa di lweqt di zzman-ines ɣef Abu Hurayra, asmi t-iṭṭef, asmi i iruḥ ar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas cciṭan-agi, ukan d-teqqareḍ yiwet n laya, ad iruḥ cciṭan seg uxxam-agi. Yenna-yas acu-tt laya-agi? Yenna-yas آية الكرسي. Idan a lḥaǧ, wagi ad iɣer آية الكرسي, ad iruḥ ssiḥr-agi sxedmen deg uxxam. Ur yernu ara ugur i uxxam-is, xaṣṣatan ad d-iqqar xedmen ssiḥr deg uxxam-is, u yeṭṭef-itt amek i qqaren kagi texdem ssiḥr-agi. U kadalik wigi i d-iseqsayen irkelli amek i ilaq, ilaq ad tili idan s rruqya ccerɛiyya, s ladɛiya, u aṭas anda Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، فعليكم عباد الله بالدعاء. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, kter n dduɛa, U dduɛa yettarra ayen i yeḍran, wayen ay iruḥ ad k-ixdem yiwen. Ɣef wannect-agi ilaq yiwen ad yesseḥbas-it, yesseḥbas-it, i wakken ur yettizmir ara yiwen ad k-ixdem ccer. Ama d ssiḥr, ama. Kadalika, nezmer ad nẓer lḥaǧ amek i d-yeqqar Nnbi ucbiḥ, yeqqar-d belli ma yella yuɣ-ik, yeɛni, lḥaǧa aṭṭan, neɣ xedmen-ak lḥaǧa n dir, ilaq ad tedda s lḥalal, ur ilaq ara ad truḥ ad tesxedmeḍ umi qqaren lḥaram. Iḥeckulen. Iḥeckulen. Ṛebbi yeqqar-d, aḥeckul ur yettwakkes ara s uḥeckul. Ur yettwakkes ara s uḥeckul. Wagi d-nebɣa ad d-nini. إن الله أنزل الداء والدواء. Yenna-yak: فتداووا ولا تداووا بحرام. Ṛebbi d-iṣubben lehlak, d Ṛebbi i yetterfaden lehlak. Walakin Nnbi ucbiḥ, ilaq ad tesxedmem lḥalal, ur ilaq ara ad tesxedmem lḥaram deg udawi n lumuṛ-agi irkelli. Nezmer ad d-nessegru awal a lḥaǧ, nnaṣiḥa i wigad-agi. Tamezwarut, ilaq ad d-nini, ur ilaq ara ad iruḥ yiwen ar iseḥḥaren-agi. Ur ilaq ara ad yamen acu d-qqaren. Ur ilaq ara ad iruḥ ad yekkes lḥaǧa s-xedmen s ssiḥr. Ur ilaq ara, ur yettekkes ara, amek i d-tezwareḍ awal, ssiḥr s ssiḥr. Yakk d cceɛwada, d ayen n dir, asmi d-yusa lislam, yufa-t-id, u iḥerrem-it lislam, u yenna-d ur ilaq ara ad tesxedmem timsalin-agi, tundar-agi, ssiḥr-agi, cceɛwada irkelli. Ma yella d wigad-agi yettruḥun nwan ad nefɛen, u Nnbi ucbiḥ acu d-iqqar? Iqqar-d: إن الأمة لو اجتمعت، الأمة ماشي كسحر، لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لن يضروك بشيء إلا ما كتبه الله عليك. Akk lumma akk ad tennejmaɛ i wakken ad k-tḍur, ur k-tettḍurru ara. الضار هو الله، النافع هو الله. D Ṛebbi ad k-inefɛen, d Ṛebbi ad k-iḍurren. Ɣef annect-agi, ur ilaq ara yiwen ad iruḥ ar temsalin-agi, ur ilaq ara ad s-yini la, mara mara yettiyas yiwen a lḥaǧ, wala Ṛebbi ugur akkagi deg uxxam, neɣ d mmi-s, neɣ d yemma-s, neɣ d yelli-s, ur yufi ara ddwa ad iruḥ ar iseḥḥaren-agi. Ur ilaq ara ad iruḥ yiwen i wannect-agi. Ddwa atan ar Ṛebbi subḥanu. Ibrahim Lxalil acu d-iqqar a lḥaǧ? Iqqar-d: فإذا مرضت فهو يشفين. Ma yella helkeɣ, d Ṛebbi subḥanu ay yesseḥlun. Yeqqim-d wagi tura iqqar-d nnaṣiḥa i gma-tneɣ. Nnaṣiḥa i gma-tneɣ. D ask d ssebba wagi wakken ad yebru. Yesɛa taqcict n 6 cchur. Yesɛa taqcict n 6 cchur, u yenna-d ask, yeɛni d ssebba i wakken ad yebru. Neẓra nekkni ṭṭalaq a lḥaǧ, أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Wagi d leɣlaḍ i teɣleḍ tmeṭṭut-agi. Tameṭṭut-agi atan teḍleb-d ssmaḥ. Tenna-d aɛfu i urgaz-is. U Nnbi ucbiḥ iqqar-d aɛfum. U Ṛebbi subḥanu di Lqur'an iqqar-d: فليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Dduɛa-nni n 27. بارك الله فيك. إن الله عفو يحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو. هذا هو. Ṛebbi yettsemmiḥ. Bab leɛfu. Bab leɛfu. Iḥemmel leɛfu. Iḥemmel leɛfu. Ɛfu-yas. Ɛfu-yas. Deg wass-nni ɛfu-yas, ur nettwali ara ma d ssebba. Fi xaṭer llufan-nni, ncallah. Lmalaykat-nni s ccur. U tameṭṭut-agi tan testeɛref. Taqcict. بارك الله فيك a lḥaǧ. U attan ad tettub ar Ṛebbi subḥanu. Ur tettuɣal ara temsalin-agi. Ad testeɣfer Ṛebbi. Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Ma d keččini ṭṭef di twacult-agi. D leɣlaḍ. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Teɣleḍ. U ncallah Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Keččini semmeḥ-as amek i tḥemmleḍ ad k-isemmeḥ. Bac ad yawi ttwab d ameqqran a Sidi Ṛebbi. Ttwab ameqqran akkagi, amek i d-yenna Ṛebbi, kunwi tḥemmlem leɛfu, Ṛebbi ad wen-yeɛfu ncallah, u ad isemlil Ṛebbi, amek i qqaren akkagi tura, argaz akked tmeṭṭut-agi ncallah.